A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie se Zeiz Jiem En. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem ndo wuov Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 35 mingh taux 49 yiemc. Liuz yiem 15 zaang mbuo maaih qangx duqv hnamv taux mangc taux Ging-Sou njaaux nyei jauv, gorngv taux nangh daaih nyei jauv. Jiex daaih i ziex nzunc mbuo duqv gorngv taux naaiv se benx gorn-ndoqv, benx sienx fim, benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv bun mbuo Iu-Mienh fai bun dongh sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux maaih lamh bangc, gorngv taux mbuo Giduc mienh daic mingh aengx haih nangh daaih. Naaiv se longc jienv haic cingx daaih bun sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv taux nangh daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei aengx borqv jienv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem 35 yiemc jiez gorn mingh taux 49 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem ndo wuov Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih waac naaic taux naaiv deix jauv. Jiex daaih ninh mbuo naaic gorngv taux daic mingh nyei mienh haih nangh daaih nyei fai. Liuz Baulo sai-diex yaac duqv dau taux naaiv deix jauv oc, duqv dau ziangx gorngv mbuo za'gengh benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx kuv fienx nyei gorn-ndoqv, dongh mbuo zuqc sienx gorngv mbuo daic mingh aengx haih nangh daaih. Liuz yiem naaic hiuv mi'aqv, njaaux mi'aqv, Baulo porv mengh Ging-Sou duqv gorngv taux mbuo maaih sienx fim wuonv, maaih sienx fim gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih mi'aqv. Liuz aengx maaih waac naaic, nangh daaih nyei sin se hnangv haaix nor? Mbuo nangh daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei sin se hnangv haaix nor? Naaiv se aengx benx yietc norm waac naaic dongh longc jienv nyei. Jiex daaih mbuo maaih waac naaic gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nangh nyei fai? Liuz Ging-Sou porv mengh gorngv zeiz nyei, weic zuqc Giduc daic liuz, Yesu Giduc aengx nangh daaih bun cing mbuo dongh sienx ninh nyei mienh aengx hnangv ninh nor aengx nangh daaih. Liuz nzunc aeqv, nangh daaih nyei sin naaic se hnangv haaix nor? Hnangv mbuo baamh mienh nyei sin dongh mbuo yiem naaiv baamh gen fai, fai maaih sin hnangv haaix? Weic naaiv se benx yietc norm longc jienv nyei dorngx dongh mbuo lomh nzoih ih hnoi oix hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh. Nangh daaih nyei sin se hnangv haaix nor? Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 35 mingh taux 49 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 35 mingh taux 39, se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. 35 yiemc Ging-Sou gorngv, Maaih mienh oix naaic daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Ga'naaiv-hngongx aah! Meih zuangx nyei nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx yietc norm nyim maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv-zungh. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih, maaih ganh nyei miuc. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei miuc. 39 yiemc oc. Maaih orv nyei ga'naaiv maiv zeiz nyungc-nyungc nyei orv fih hnangv nzengc. Baamh mienh nyei orv ganh nyungc, saeng-kuv orv ganh nyungc, norqc nyei orv ganh nyungc, mbiauz nyei orv yaac ganh nyungc. 40 yiemc. Lungh zaangc maaih lungh zaangc nyei ga'naaiv nyei sin. Ndau-beih maaih ndau-beih ga'naaiv nyei sin. Lungh zaangc ga'naaiv nyei sin maaih yietc nyungc nzueic. Ndau-beih nyei ga'naaiv yaac maaih ganh nyungc nzueic. 41 yiemc. Mba'hnoi maaih ganh nyungc njang-laangc. Hlaax maaih ganh nyungc njang-laangc. Hleix maaih ganh nyungc njang-laangc. Hleix yaac yietc norm maaih yietc norm nyei njang-laangc. 42 yiemc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei. Daic mingh aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc. Nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau. Nangh daaih nyei sin se henv. 44 yiemc. Zuqc biopv nyei sin se orv sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. 45 yiemc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orv sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun maaih maengc nyei. Da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor, gueix baamh gen wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor, guei tin-dorngh wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh zeix daaih wuov dauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou, dongh Ziouv longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev daaih, yaac faan daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei waac bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, meih nyei za'eix za'gengh peix fuc yaac mbuoqc horngh haic, bun taux dauh dauh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Liuz meih nyei za'eix aengx oix bun dongh sienx meih nyei mienh aengx nangh daaih, maaih sin dongh Tin-Hungh ganh lengc jeiv zeix daaih nyei sin, se Singx Lingh nyei sin, se yiem tin-dorngh daaih weic guei tin-dorngh, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem guaax tin-dorngh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yaac porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo hiuv duqv dingc taux yie mbuo nangh daaih nyei sin dongh sienx meih nyei mienh haih maaih nyei sin dongh Tin-Hungh lengc jeiv mbenc ziangx bun dauh dauh sienx ninh nyei mienh oix duqv nyei sin, yietc liuz maiv zuqc daic nyei sin, maaih njang-laangc, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei sin, cing-nzengc nyei sin, hnangv Ziouv Yesu nangh daaih nyei sin nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, lengc jeiv bun yie mbuo Iu-Mienh mengh baeqc yaac nanv wuonv naaiv norm gorn-ndoqv maaih lamh hnamv taux Ziouv oix bun daaih nyei sin. Lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi zunh doz nyei mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie haih zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih taan, haih porv mengh, haih bun mienh bieqc hnyouv, haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, dongh meih oix bun yie mbuo mienh haih hiuv, haih mengh baeqc, haih bun dongh muangx nyei mienh haih mengh baeqc gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo Iu-Mienh, maaih za'eix ndongc haaix longx weic mbuo Iu-Mienh oix duqv nangh daaih yaac maaih sin dongh Tin-Hungh njang-laangc nyei sin. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac dorh yie oc, bun yie zunh nyei joux-joux waac haih tengx mienh muoz-doic sienx wuonv yaac maaih gorn-ndoqv yaac maiv tuix bouc taux sienx fim nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi tov meih ganh korv-lienh dorh zunh nyei, doz nyei mienh caux muangx nyei, bun dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv yaac mengh baeqc jorm hnyouv henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Liuz mbuo yaac lengc jeiv nyei daaih mangc taux ih hnoi zunh doz nyei waac yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 33 yiemc mingh taux 49 yiemc. Mbuo gorngv nyei hoc-dauh ih hnoi se gorngv taux nangh daaih nyei sin se hnangv haaix nor. Ging-Sou duqv mbuox mbuo taux nangh daaih nyei sin se hnangv haaix nor, weic zuqc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac maaih lamh ndau wuov hnamv taux naaiv norm gorn-ndoqv weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv yaac sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih liuz aqv. Liuz yiem naaic mv nzunc nangh daaih liuz, sin ni hnangv haaix nor? Aengx hnangv mbuo baamh mienh nyei sin dongh zuqc ndau wuov nzauh, zuqc kouv, oix zuqc daic, oix zuqc ndau wuov mun maanc deix jauv nyei fai? Fai sin hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo nangh daaih nyei sin, mbuo nyei sin oix hnangv haaix nor? Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, mbuo mv zuqc cai gorngv oix zuqc hnangv haaix, mv baac Ging-Sou fiev muonc, fiev mengh. Se gorngv mbuo lomh nzoih mangc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ging-Sou duqv njaaux yaac mbuox mbuo mengh nyei gorngv taux nangh daaih nyei sin oix hnangv haaix nor. Zien-zien nor, maaih i norm waac naaic yiem setv mueiz 35 mingh taux 58 yiemc, mv baac mbuo zoux i nzunc gorngv. Ninh mbuo maaih i norm waac naaic se hnangv haaix nor? daic mingh nyei mienh oix hnangv haaix nor nangh daaih. Naaiv se benx norm waac-naaic. Dieh nzunc mbuo maaih maanc dau naaiv norm waac-naaic liuz, yiem 50 yiemc mingh taux 58 yiemc oix gorngv taux naaic, gorngv taux hnangv haaix nor nangh daaih. Mv baac yiem 35 yiemc mingh taux 49 yiemc naaiv aengx benx ninh norm waac-naaic se nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor. Liuz Tin-Hungh longc Baulo duqv fiev porv mengh taux nangh daaih nyei sin hnangv haaix nor. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo lomh nzoih lengc jeiv nyei mangc taux naaiv norm dorngx. Ging-Sou duqv porv mengh yaac duqv fiev ziangx mengh nyei taux nangh daaih nyei sin. Weic naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix nangh daaih liuz mbuo maaih sin, dongh Tin-Hungh lengc jeiv bun daaih nyei sin weic yiem caux Tin-Hungh fai yiem tin-dorngh. Da'yietv norm hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux Baulo hnangv haaix nor beiv mangc taux dongh Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv. Gorngv taux nangh daaih nyei sin, Baulo zorqv ziex nyungc zeiv beiv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz. Liuz da'nyeic hitv dangh mbuo oix mangc taux nangh daaih nyei sin se oix hnangv haaix ei jienv ninh beiv daaih. Setv mueiz nangh daaih nyei sin ziouc hnangv haaix nor, ziouc maaih nyei njang-laangc se hnangv haaix. Naaiv se mbuo oix bun nqoi benx buo norm hoc-dauh dongh mbuo oix gorngv liuz bun mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv ei jienv Ging-Sou njaaux. Mv zeiz mbuo ganh hnamv cuotv gorngv, mv baac mbuo fiev daaih mbaih jienv bun mbuo ei jienv Ging-Sou mengh baeqc nyei hungh hec jangx duqv liuz bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv. Weic naaiv da'yietv norm hoc-dauh se oix beiv mangc dongh Ziouv zeix daaih nyei yietc zungv nyungc-nyungc, dongh Ziouv Tin-Hungh longc Baulo fiev ninh gorngv hnangv haaix nor, Ga'naaiv-hngongx aah! Meih zuangx nyei nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Zuangx njiec, meih zuangx yietc norm nyim maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv-zungh. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih maaih ganh nyei miuc. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei miuc. Baulo beiv taux nyim bun mbuo mengh baeqc, mengh baeqc gorngv yietc norm nyim maaih yietc norm nyim nyei miuc. Weic naaiv nyim zuangx njiec caux hlo daaih se maiv fih hnangv, zeiz nyei fai? Yietc norm nyim huv mingh aengx hlo daaih, maiv gunv benx mbiauh witv nyei nyim fai ganh nyungc nyim. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyim, zeiz lai-jaaix nyim fai ga'maeqc nyim, zeiz nyei haac. Ninh yietv zuangx njiec ninh huv mingh, zuangx mingh benx nyim, mv baac huv mingh cuotv daaih benx hnangv nor ga'maeqc ndiangx, lai benx lai-jaaix, benx yietc zungh, zeiz nyei fai? Naaiv se mv fih hnangv, mv baac ninh maaih ninh nyei hnangv nor miuc. Naaiv se Baulo nyei eix leiz gorngv yietc nyungc nyim maaih yietc nyungc nyei miuc. Weic naaiv mbuo sin, dongh nangh daaih nyei sin, yaac aengx oix zuqc maaih ganh nyungc miuc. Mv zeiz hnangv mbuo yiem baamh gen dongh yiem naaiv lungh ndiev maaih nyei sin. Liuz da'nyeic Baulo beiv taux hnyouv 39 yiemc Ging-Sou gorngv, maaih orv nyei ga'naaiv maiv zeiz nyungc-nyungc orv fih hnangv nzengc. Baamh mienh nyei orv ganh nyungc, saeng-kungv nyei orv ganh nyungc, norqc nyei orv ganh nyungc, mbiauz nyei orv yaac ganh nyungc. Mienh muoz-doic, nyungc-nyungc orv yiem naaiv baamh gen, mv mienh nyei orv, saeng-kungv, norqc, mbiauz, yietc nyungc orv yaac mv fih hnangv. Weic naaiv maiv zeiz nyungc-nyungc fih hnangv. Weic naaiv bun cing gorngv nangh daaih nyei sin yaac mv hnangv dongh mbuo maaih nyei orv sin yiem naaiv baamh gen lungh ndiev dongh mbuo maaih nyei sin. Bun cing gorngv ninh nyei sin se maaih yietc nyungc, mv hnangv ih zanc dongh mbuo maaih jienv yiem naaiv baamh gen nyei sin. Naaiv nyungc sin se hnangv haaix nor, hitv dangh mbuo mangc jienv mingh mbuo ziouc hiuv aqv. Mv baac dongh naaiv mbuo hiuv gorngv ninh maiv hnangv dongh mbuo maaih nyei sin, dongh ih zanc mbuo ziangh naaiv lungh ndiev maaih nyei sin. Liuz aengx beiv mangc haaix nyungc? Yiem 40 yiemc, lungh zaangc maaih lungh zaangc ga'naaiv nyei sin, ndau-beih maaih ndau-beih ga'naaiv nyei sin. Lungh zaangc ga'naaiv nyei sin maaih yietc nyungc nzueic, ndau-beih nyei ga'naaiv yaac maaih yietc nyungc nzueic. Mienh muoz-doic, Baulo sai-diex aengx beiv mangc taux lungh zaangc caux ndau-beih, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei nzueic. Weic naaiv ninh maiv fih hnangv. Bun cing gorngv nangh daaih nyei sin, ninh yaac nzueic, ninh mv maaih fih hnangv dongh mbuo baamh gen maaih nyei nzueic. Liuz, 41 Ging-Sou aengx beiv taux haaix nyungc? Mba'hnoi maaih ganh nyungc njang-laangc, hlaax maaih ganh nyungc njang-laangc, hleix maaih ganh nyungc njang-laangc. Hleix yaac yietc norm maaih yietc norm nyei nor njang-laangc. Weic naaiv Nyungc-nyungc maiv gunv mba'hnoi hlaax hleix, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei njang-laangc, bun cing mbuo nyei sin dongh nangh daaih nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh oix bun daic mingh nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh nangh daaih nyei sin oix maaih njang-laangc. Maiv hnangv dongh mbuo ih zanc mbuo maaih nyei sin yiem naaiv baamh gen, weic zuqc wuov nyungc sin se maaih njang-laangc nyei sin, dongh yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix dongh bun nangh daaih nyei sin se maaih nor, njang-laangc, maaih miuc, liuz maaih orv sin, maaih nzueic nyei sin. Yiem 42 Ging-Sou hnangv nor gorngv, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Mienh muoz-doic, daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Bun cing gorngv hnangv dongh jiex daaih Baulo sai-diex Ging-Sou duqv gorngv yiem 35 yiemc duqv porv mengh hnangv ndau wuov maaih norm-norm nyim nyei miuc hnangv orv nyei ga'naaiv mv fih hnangv, hnangv lungh zaangc taux ndau-beih nyei hnangv nor nzueic mv fih hnangv, hnangv mba'hnoi hleix hlaax nyei njang-laangc yaac mv fih hnangv. Naaiv se nangh daaih nyei sin dongh Tin-Hungh bun mbuo se maaih hnangv naaiv aqv. Se hnangv nor, maaih ganh nyei miuc hnangv nyim dongh maaih ninh ganh norm nyim nyei miuc. Liuz hnangv maaih ganh nyei orv, maaih ganh nyei sin, dongh maiv hnangv baamh gen ih zanc mbuo maaih nyei sin. Weic naaiv mbuo nangh daaih nyei sin se maaih ganh nyei sin dongh Tin-Hungh lengc jeiv bun daaih. Nangh daaih nyei sin oix hnangv naaiv aqv. Se hnangv haaix? Maaih ganh nyei nzueic, hnangv lungh zaangc ndau-beih maaih ninh nyei nzueic. Liuz mbuo nangh daaih nyei sin yaac maaih nor ganh nyei njang-laangc hnangv mba'hnoi hleix hlaax yietc norm hleix yaac maaih ninh nyei njang-laangc. Weic naaiv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo nyei sin dongh Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc mbuo maaih nyei sin, nangh daaih nyei sin oix maaih ninh ganh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh lengc jeiv mbenc ziangx bun daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih nyei sin se hnangv naaiv. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv Yesu laengz gorngv mbuo daic mingh Tin-Hungh aengx bun mbuo nangh daaih. Liuz mbuo nangh daaih nyei sin se hnangv naaiv. 43 yiemc aengx porv mengh aengx gauh muonc deix taux 49 yiemc. 43 ninh se hnangv naaiv gorngv, ndaangc doqc 43 oix doqc 42 ndaangc oc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei. Daic mingh aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv aqv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh daaih nyei sin se nzueic nyei. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orv sin, nangh daaih nyei se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orv sin ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh nyei mienh maaih Singx Lingh nyei sin dongh maaih maengc nyei sin. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih nyei sin naaiv, mbuo oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, fai oix zuqc daic faaux tin-dorngh, se ei mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx. Mbuo baamh mienh nyei sin maiv gunv mbuo ziangh daaih nzueic hlo hlang ndongc haaix, haaix fingx mienh, haaix norm guoqv nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh nyei sin yiem naaiv baamh gen nyei sin oix zuqc haaix nor daic. Haih huv nyei zeiz nyei fai? Daic mingh biopv jienv yaac huv mingh zeiz nyei fai? Mv baac nangh daaih nyei sin se maiv haih huv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo maaih nangh daaih nyei sin, se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo maaih nyei sin se hnangv nor, maiv haih huv. Zeiz nyei fai? Liuz 43 yiemc hnangv nor, zuqc biopv nyei sin se a'mangc. Mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sin yiem naaiv baamh gen, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc biopv yiem naaiv ndau-ndiev, weic zuqc mbuo yiem nie benx daaih. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam daauh nzunc, mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh longc nie zeix daaih, liuz biomv qiex bun Aa^ndam maaih qiex tauv. Weic naaiv Aa^ndam nyei qiex, Aa^ndam nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei qiex biomv bieqc daaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh biomv Tin-Hungh nyei qiex bieqc Aa^ndam nyei mba'zorng, Aa^ndam ziouc nangh daaih. Mienh muoz-doic, meih nyei qiex, yie nyei qiex dongh mbuo tauv se mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv tauv qiex bun cing mbuo daic aqv. Mbuo tauv qiex bun cing mbuo maaih maengc. Mbuo nyei maengc naaiv yiem haaix daaih? Mienh muoz-doic hnamv jiex nyei fai? Gorngv meih tauv qiex, ih hnoi yietc hnoi tauv qiex naaic yiem haaix daaih? Mienh muoz-doic, mbuo nyei qiex dongh mbuo tauv yietc hnoi jiex hnoi, naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv Tin-Hungh zorqv mingh mbuo nyei qiex dangx mingh nor, mbuo nzengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo maaih nyei sin naaiv haih huv nyei. Mv baac nangh daaih nyei sin se haaix nor? Nzueic. Weic haaix diuc nzueic? Weic zuqc ninh se henv haic, zeiz nyei fai? Maaih njang-laangc, weic zuqc maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se yiem 43 yiemc gorngv henv haic. 44 yiemc gorngv biopv nyei sin se orqv sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Mienh muoz-doic, nangh daaih nyei sin se benx dongh Singx Lingh bun daaih nyei sin. Mv zeiz dongh benx orqv sin dongh mbuo ih zanc longc naaiv baamh gen. Mv baac benx Singx Lingh nyei sin dongh longc yiem guaax tin-dorngh, dongh henv haic. Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin. Yiem 45 mingh taux 46 Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orqv sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun maaih maengc nyei. 47 yiemc. Da'yietv dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor, guei baamh gen wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor, guei tin-dorngh wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Bun cing dongh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo zuangv Aa^ndam, maaih sin, maaih baamh gen nyei sin hnangv Aa^ndam, liuz oix zuqc daic hnangv Aa^ndam, zuqc biopv jienv. Mv baac sienx ninh nyei mienh oix nangh daaih nyei sin yaac hnangv zuangv haaix nor? Zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh se Ziouv Yesu. Zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh se Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu nangh daaih. Naaiv se benx dongh mbuo yaac hnangv Yesu nor nangh daaih, se zuangv Yesu, se hnangv Yesu nor aengx maaih maengc ziangh jienv. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv se dongh bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh bangc nyei mienh muoz-doic. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv gorngv taux mbuo jiex seix yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo aengx duqv nangh daaih. Liuz Tin-Hungh aengx bun mbuo maaih sin dongh yiem Singx Lingh daaih bun daaih nyei sin, yietc liuz ziangh jienv nyei sin, maaih cing-nzengc nyei sin. Zuangv Ziouv Yesu, zuangv tin-dorngh, yiem tin-dorngh nyei sin. Maiv zuqc daic, maiv zuqc siouc kouv nyei sin, maiv zuqc huv, maiv zuqc waaic nyei sin, njang-laangc yaac cing-nzengc nyei sin, maiv maaih zuiz nyei sin. O mienh muoz-doic, naaiv nyungc sin se dongh Ziouv Yesu nangh daaih wuov zanc nyei sin, dongh mouz laanh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv nyei sin. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv naaiv norm sin fai? Meih oix maaih naaiv nyungc sin fai? Se gorngv mbuo oix maaih naaiv nyungc sin, dongh njang-laangc nyei sin, maiv haih daic nyei sin, dongh nangh daaih nyei sin, dongh Tin-Hungh bun nyei sin nor, ih hnoi meih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Ih hnoi meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv zoux gong goiv yienc guangc meih nyei zuiz. Meih zuqc zoix yungz daaih fai sienx kaux Ziouv Yesu, fai cuotv seix da'nyeic nzunc fai zoix yungz daaih, liuz meih ziouc maaih naaiv norm sin. Taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, meih ziouc zipv naaiv nyungc sin, dongh Tin-Hungh oix bun nyei sin, weic bun meih haih caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx Yesu ni, mbuo maiv cuotv seix da'nyeic nzunc, maiv zoix yungz daaih ni, mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc sin. Mienh muoz-doic, mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc sin, weic zuqc mbuo maaih nyei sin oix zuqc mietc nzengc, liuz oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh bun daaih nyei sin. Nangh daaih nyei sin yiem da'nyeic dauh Aa^ndam daaih se Ziouv Yesu Giduc. Yiem 45 taux 46 yiemc. Nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Mienh muoz-doic, nqa'haav dauh Aa^ndam se Ziouv Yesu Giduc, se bun mienh maaih maengc ziangh jienv. Maiv gunv mbuo haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, maiv gunv hlo faix domh mienh fu'jueiv, haaix dauh yaac baac yiem naaiv baamh gen, se gorngv meih maaih Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih yaac maaih maengc ziangh jienv, yaac maaih nangh daaih nyei sin, dongh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc Ziouv oix bun meih. Ziouv yaac oix bun yie, oix bun dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Naaiv nyungc sin se benx dongh yietc liuz yiem tin-dorngh nyei sin. 47 yiemc gorngv, da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih, mienh muoz-doic. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Naaiv se Ziouv Yesu longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor guei baamh gen, wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor guei tin-dorngh, wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh, mienh muoz-doic. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac. Naaiv se Tin-Hungh njaaux porv mengh taux nangh daaih nyei jauv bun taux Ko^lin^to nyei sienx Yesu Giduc mienh. Maiv daan bun taux naaiv norm jiu-baang hnangv, mv baac bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, kuv fienx zunh mingh taux haaix, kuv fienx mingh taux haaix norm dorngx, kuv fienx mingh zunh taux haaix, wuov norm jiu-baang, wuov norm dorngx nyei mienh fai muangx fai sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei duqv zipv naaiv deix zien leiz. Mbuo Iu-Mienh dongh sienx kaux Yesu, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm deic-bung, mbuo yaac fih hnangv nyei oix haih nangh daaih yaac maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic, naaiv se nangh daaih nyei sin ei Ging-Sou njaaux mbuo, se maiv hnangv mbuo baamh mienh maaih nyei sin. Mv baac nangh daaih nyei sin se henv haic nyei sin, maaih njang-laangc nzueic haic nyei sin, maiv zuqc daic nyei sin, maaih maengc nyei sin, yiem Yesu Giduc daaih nyei sin, yaac yiem tin-dorngh njiec daaih dongh guei tin-dorngh nyei sin. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, meih maiv haih longc meih nyei baamh mienh yiem naaiv baamh gen nyei sin faaux tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh oix goiv yienc mbuo, liuz bun mbuo maaih tin-dorngh nyei sin, maaih njang-laangc nyei sin yiem tin-dorngh. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo muangx naaiv deix zien leiz, naaiv deix kuv fienx. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se mv zeiz baamh mienh fiev daaih, mv baac Singx Lingh ganh longc mienh fiev daaih, benx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv, taux nangh daaih nyei sin. Naaiv se gorn-ndoqv, naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv, mienh muoz-doic. Ih hnoi maiv gunv mbuo nyei sin zaangc se hnangv haaix, siouc kouv nyei jauv hnangv haaix, mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen nzunc baav buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo nyei sin se waaic fangx fai ni, mbuo nyei sin maaih ziex nyungc la'nyauv, maaih baengc, maaih hnyouv hoic mbuo nyei sin. Naaiv yiem baamh gen lungh ndiev nyei sin se oix zuqc huv yaac waaic jienv mingh. Ging-Sou se hnangv naaic njaaux mbuo, mv baac mbuo gunv maaih lamh hnamv yiem dongh maaih njang-laangc nyei sin, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo. Naaiv se bun mbuo orn duqv mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo maaih lamh hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo maaih qangx, mbuo ganh aengx mingh doqc gauh muonc deix taux naaiv deix jauv. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo hiuv duqv gorngv daic mingh aengx nangh daaih nyei sin se maiv hnangv dongh mbuo maaih nyei sin naaiv, mienh muoz-doic. Naaic nangh daaih nyei sin se maaih njang-laangc, maaih nzueic haic nyei, henv haic nyei sin, dongh benx Singx Lingh bun daaih nyei sin, yiem Yesu daaih nyei sin, liuz yiem tin-dorngh daaih nyei sin, liuz guei tin-dorngh, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen fai guei baamh gen. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih maaih naaiv nyungc sin mi'aqv fai? Ih hnoi meih zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Ih hnoi meih bun Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv mi'aqv fai? Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv mi'aqv nor, mbuo cuotv seix da'nyeic nzunc fai zoix yungz daaih liuz nor, zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, mbuo oix maaih njang-laangc nyei sin. Naaiv nyungc sin ziouc benx mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv mienh muoz-doic dongh guangc ziangh hoc muangx naaiv Ging-Sou nyei waac. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.